Guðrún Hafsteinsdóttir, ráðherra dómsmála hjá Sjálfstæðisflokki, hún virðist svona einhvern veginn ekki geta tekið ábyrgð á einu, neinu. Og ég var einmitt með hérna, umræðu úr þinginu sem var í gær hreinlega. Þetta mjög áhugavert. Þar var hún að tala sem sagt, landhelgisgæsluna og einhverjar hérna, breytingar þar og einhverjar stefnubreytingu sem að hún að tala fyrir sem dómsmálaráðherra æðsti yfirmaður landhelgisgæslunar og hún kom þar inn á að, hérna, að sko, í svona starfsmannastefnu landhelgisgæslunar þá ætti að leggja áherslu á að öll kyn gæti unnið hjá landhelgisgæslunni. Og hún náttúrulega opna faðminn fyrir því að öll kyn getu unnið þarna. Þetta kemur auðvitað spánstur sjónir að heyra þetta og ég tók eftir að Sigmundur Davíð, formaður miðflokksins, hann fór upp í pontu og svona spurði aðeins út í þetta. Við skulum heyra hvernig Sigmundur fór í þetta. Og loks, þá verði ég nú eiginlega að spyrja af því að vestustur ráðherra nefndi það hérna að það væri svona markmið að öll kyn, eins og hæstvirtur ráðherra orðaði það, eruð í vinnu hjá landhelgisgæslunni. Hver eru þessi kyn? Hver eru öll þessi kyn? Það hlýtur að liggja fyrir ef að það var verið hægt að skoða hvort markmiði náist. Ég byggði í hæstvirtan dómsmálaráðherra að fara yfir það með þinginu hvert þetta markmið er, hver öll þessi kyn eru. Já, og ég teka fram að hérna, hvorki ég, né Sigmundur að ég held, sko, erum að pæli þessu út frá því hvort að við höfum að útiloka einhver kyn, það ekki verið að tala að útiloka einhver neitt, þetta bara áhuga að vera orðræða frá ráðherra að fara að tala öll kyn og þess vegna spurning Sigmundar góð, hvort hún geti útskýrt, hver nákvæmlega eru þessi öll kyn? En við skulum sjá hvernig Guðrún svaraði því. Já, virðulegi forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir spurninguna hér. Ég ætla nú ekki að fara að vera hér með kennslustund fyrir háttvirta þingmanni kynjafræðum og biðan vinsælegast að kynna sér það bara sjálfan. Það var bara svona. Þetta var eina svari sem hann fekk. Ég ætla ekki að vera með kennslustund í kynjafræði og bið þingmanninum að kynna sér það sjálfan. Sem sagt aftur, Guðrún Hafsteinsdóttir, er einhvern veginn að forðast það að svara einföldum spurningum sem að hérna henni ber að svara í raun og veru, rétt eins og með hvort að spilakassanir, hvort að það sé eðlilegt að þessi hérna, að fjármagna góðgerastarfsemi eða almannavarnir í landinu, hún segir að það sé ekki pólitísk spurning og það komi henni ekki við, það er rangt. Sama með hérna, þegar hún fullir að öll kyni að fara að vinna hjá landhelgisgæslunni, þá vill hún ekki svara því hvað hún eigi við. En Sigmundur, hann held ég hafi áréttað þetta aðeins, við skulum sjá hvernig næsta innkoma hjá honum var. En aðurleiti voru svör hæstvirts ráðherra heldur innihaldsrýr. Eitt var þó furðulegt þegar að ég spyr hæstvirtan ráðherra hvað hann sé að meina, hver stefna hans sé, hvað sé lagt í grundallar þess sem að ráðherran sjálfur hæstvirtu var að segja hérna rétt á hann. Þá svarar ráðherran því að hann ætla ekki að segja mér það. Ég þurfi bara að spyrja einhverja aðra hvað ráðherran hafi verið að fara. Þetta var mjög undarlegt svar frá ráðherra, frú forseti. Ég ger ekki ráð fyrir að hæstvirtur ráðherra muni svara þessu í seinni tilraun af því til að hæstvirtur ráðherra viti ekki alveg hvað hann hafi verið að fara þarna á og þess vegna vilja komast hjá því að svara því. Já, þetta er hérna, reyndar ekki fyrsta skipti sem að ég alveg hjartanlega að sammála Sigmundi Davíð. Hann er hérna, búin að vera svona í langan tíma jafnvel eina eða eina fáum röddum skynseminar hann þenni á þingi en það er góð punktur hjá honum, hvort að ráðherran hafi yfir höfuð bara hreinlega vitað hvað hún er að tala, eða er hún bara að tala inn í einhvern tíðaranda sem hún heldur að, já. Við skulum sjá hvernig hún kom með eitt lokasvar, það var nú ekki mikið upp því að hafa, en við skulum heyra samt sem áður hvernig hún svara því, ítt og bara play. Já, verðulegi forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir setni spurningu og ég vil bara ítreka það að ég í stjórnmálaflokki þar sem að við skiptum fólki ekki niður og við tölum öll kyn. Nei, við kynum það. Og ég ítrekaði það hér í dag að ég vil sjá fjölbreytta starfsmannahóp hjá Landhelgisgæslunni sem á lögreglu öllum kynjum. Ég ætla bara að ítreka það aftur.
Þannig að hún ætlaði bara að ítreka bullið í raun og veru. Já, þetta svona... Það var eina sem að kom út úr þessu. Það var ekkert, hérna, ekkert þessu nánar til skýringar og þetta var bestafalli bara mjög vandræðalegt fyrir ráðherran sem að hérna, ég hreinlega, ég vissi ekki að sjálfstæðisflokkurinn væri að, hún sagði, þú veist, ég í flokki sem að, þú veist, sjálfstæðisflokkurinn held ég sé ekki minnina stefnu það að útiloka einn en einn eins ég segi aftur. Það séu allir velkonir en þegar við ætlum að fara að tala íslensku með þessum hætti að fara að tala öll kynin þá hlýtur að vera hægt að útskýra það nánar hvað átt við, hvað liggi því til grundvallar að tala sér öll kynin því að eftir því sem ég best veit þá eru kynin tvö og hérna líffræðilega er það hérna bara söguleg staðreynd en hérna En þetta undarlegt ef sjálfstæðisflokkurinn ætlar að fara og hvort sjálfstæðisflokkurinn sé hérna eitthvað að reyna að róin og mið samfylkingarinnar sem að sko, samfylkingin er að auka fylgi sitt einmitt með því að setja vókið til hliðar en þá ætlar sjálfstæðisflokkurinn að reyna að róa inn á mið vóksins. Það alveg fárlegt. Það var sannlega skrítið. Þú erum að tala að sko, hvað, bara landhelgisgæslunni. Já, landhelgisgæslunni og lögreglu. Þannig að hún mætir hana í hana skipið hana og hérna og bara þú veist, hún segir bara hérna, herru, vantar eitt trans hérna, eða non-binary, það er bara kallar konur hérna, við bara, þú en veist. Þetta gengur ekki, á varskipinu Þór gengur ekki að vera bara með kallar og konur og við þurfum að jafna þetta hlutfall og fá fleiri kyn hérna. Af hvert myndi það leið okkur, ég alveg talað. Svo, þú veist, ég ekkert að segja að einhver trans gæti ekki verið hæfur til að vera landhelgisgæsluna, það er bara stjartræðilega litla líkur að einhver trans muni sækjast í það endilega, já. Það eru svo fáir. Það eru miklu, miklu færri og hérna, og já, svona mjög ólíklegt einhvern veginn að sá hópur sé kannski endilega, þú veist, Pæli að þetta. Sækjast til eftir því að fara að vinna út á sjó. Já. En þetta er óneitanlega skríti norræða frá ráðherra sjálfstæðisflokksins. Já, hún er bara að sækja sér eitthvað eins og þú segir. Hún er bara að tala inn í tíðarandan. Hún er bara að segja eitthvað sem á að segja, skilur við. Og svo kemur á daginn að þegar hún er spurnið nánar út í það, þá veit hún ekki einu sinni hvað hún er að tala. Nei. Sorglegt, það er að segja þess að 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 þ